70 peale juba sain, aga kas 50 alast õnnestub, ei tea. Eelmisel korral oli 62, aga sel nädalal jõudsin juba 50 peale. Olin tööl elinemas ja eks mul läks 10-15 üle. Ja siis see juhtus. Ma ei suuda unustada oma lapse pilku enne kokkupõrget. See koosolek ei olnud seda väärt. Kas meil on tõesti nii kiire? Aga mina olen kiirusjälgija. Liitu sina ka!